Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Этик ийгилигинъди аьдем сав заманда этип кал» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Асан Наймановтынъ «Заман» деген ятлавын. Заман бизди оькшелетип кувады, эмлемейди яраларын инсаннынъ, мыратларга кисен салып барады ер уьстинде ниет эткен аьр янынъ. Токта, заман, тыншайт бизди биразга, айташ, заман, асыгасынъ сен кайда? Неге, заман, дем бермейсинъ инсанга? Токта, заман, токта деймен биразга. Айхай, заман, сени енъип болмайды. Эмлемейсинъ сен инсанды, ах, неге? Токтамайды, сырагасыз йоймайды. Сен куьшсизсинъ шагы келип еткенге. Умар Хабеков атлы Карашай-Шеркеш педагогикалык колледжининъ студентлери янъыларда Черкесск каласында орналаскан биринши номерли постта «Оьмирлик данък оты» мемориалынынъ янында каравыл шыгувда катнастылар. Савлай кыралымыз уьшин авыр кавга йылларында аьскершилердинъ коьрсеткен йигитликтинъ эстелигин яклавда оьз ыркылары ман ортакшылык этпеге суьйдилер. Аьзирлевди куьни бурын оьтип, болаяк окувшылар сыйлы исти толтырувга киристилер. Коьрингенин коьрейик колпанысы, орайда, кутлы болсын тойынъыз, кыз тутасы, кыз тутасы. Арайда, арайда, ой. Талдынъ бурын шайнаган нар ботасы, арайда. Кутлы болсын тойынъыз, кыз анасы, кыз анасы. Арайда, арайда, ой. Сув туьбинде коьринген коьк келиншек, арайда. Кутлы болсын тойынъыз, кыз келиншек, кыз келиншек. Арайда, арайда, ой. Арайда, ой. Хош келдинъиз, кудалар, тойымызга. Арайда, сизди алып тур эдик ойымызга, ойымызга. Арайда, арайда, ой. Кишкенеден аьруьвим камка кести. Арайда, эс тенъининъ касында артык оьсти, артык оьсти. Арайда, арайда, ой. Кийгени аьруьвимнинъ алшыгыдай. Арайда, эс тенъининъ касында каршыгадай, каршыгадай. Арайда, арайда, ой. Арайда. Бизим еккен арбадынъ бар югин, арайда, кыз каршыга болса, йигит тыйгын-ав, йигит тыйгын. Арайда, арайда, ой. Кел, кел, кудам, кел, кудам, манълайыма. Арайда, таьтли юзим салайым танълайынъа, танълайынъа. Арайда, арайда, ой. Коьзенекли ал явлык тартысайык. Арайда, кел, кел, кудам, кел, кудам, айтысайык, айтысайык. Арайда, арайда, ой. Арайда. Аталыктынъ баьтирлерининъ кыралымыз яшавшыларымыз уьшин эткен йигитликлери оьмирлерге тарихте калады. Кай кадер йыллар, оьмирлер озсалар да, олардынъ атлары мутылмаяклар. Неге десенъ, олар яшавларынынъ баалы ман элимизде тынышлыкты, ийги яшавды саклавга оьз уьлислерин киргизгенлер. Ногай халкымыздынъ данъклы баьтири, йигит эм алал улы Халмурза Сахатгереевич Кумуков Уьйкен Халк авылында 1910-ншы йылдынъ 18-нши июньде тувган. Кызыл аьскерге ол 1942-нши йылдынъ 7-нши августынде шакырылган. Уллы Аталык кавга йылларында Халмурза Кумуков 263-нши стрелок полкынынъ санында фронтларда согыскан. 1943-нши йылдынъ 7-нши августында совет аьскерлери Донбасста Сухая Каменка селосынынъ касында немец фашистлерининъ коршалавларын бузаяк мыратта согыста катнасканлар. Артиллериялык атувдан сонъ пехота алдыга ымтылган. Немецлердинъ де атувлары токтавсыз болган себепли, Халмурза Кумуковтынъ батальоны коьлем йойымлар болып, басымын тоьменлеткен. Бу аьлди коьрген Халмурза колына гранаталар байламын алып, явдынъ дотыннан пулеметтинъ атувын токтатаяк болып, явдынъ инине ымтылган. Ол дотка 10 метр ер калганда тура калып, гранаталардынъ байламын таслаган. Гранаталардынъ атылувыннан пулемет токтаган. Сол вакытта батальон явдынъ траншеялардынъ фашистлерди оьлтирген эм атыскан етислерин бажарган. Ердесимиздинъ яшавынынъ баасы ман табылган сол согыста енъуьв белгиленмей калмаган. Уллы Аталык кавга йылларында немец фашистлер мен куьресте коьрсеткен йигитлиги уьшин СССР-динъ Оьр Советининъ Президиумынынъ указы ман Халмурза Сахатгереевич Кумуковка Совет Союзынынъ Баьтири деген ат оьлгеннен сонъ берилген. Халмурза Кумуков Украинадынъ Харьков областининъ Сухая Каменка селосында коьмилген. Йигит ердесимиздинъ тувган юртында, Уьйкен Халк авылында, баьтирдинъ сыйына эстелик салынган. Онынъ атын орта мектеп, авылында орам юргистедилер. Черкесктинъ Баьтирлер аллеясында Халмурза Кумуковтынъ сыйына бюст салынган. Йылкынады юрегим, заман сувдай агады, заманнан да тез болып гуьл яслыгым барады. Кайда яслык янасынъ, тойдынъ ма сен дуныяга? Неге меннен кашасынъ, етпеймен ме янынъа? Янъыласын яслыгым, картаймага асыкпа. Коьпти сенинъ коьреринъ, оьмиринъди кыскартпа. Яшавга бер аларсынъ, алып оны яйнаш сен. Бир турыспан, яслыгым, мени менен болаш сен. Куьн тийген мен нур тоькпес, бил, шешекей солыса, яслык эте эш келмес, кара шашка кар явса, яслык эте эш келмес, кара шашка кар явса. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Джанболат Туьркменовтынъ «Халкынъ сени мутпайды» деген ятлавын. Душпан йолда бувганда, явга карсы сен шыктынъ, аталыкты саклавга юрек янып асыктынъ. Явдынъ оты янганда, отка карап ок шаптынъ, душпанлардынъ дзотын яс кевденъ мен сен яптынъ. Аямадынъ оьзинъди, тоьгип исси канынъды, халкы уьшин, Халмырза, бердинъ яслай янынъды. Ана суьтин акладынъ, сен йолынънан шыкпадынъ, ногай улы Халмырза, яв отына коркпадынъ. Халкынъ сага разы, эсте саклап сыйлайды, дав ясымыз сенсинъ деп сени айтып йырлайды. Тамам биздей эди ол, биздей болып окыган, яшавды да суьйген ол, тек ымтылып алдыга. Яшавды да суьйген ол, тек ымтылып алдыга. Элге каза келгенде, кырлы карап турмады. Атасы ман ол бирге тавга бармай болмады. Атасы ман ол бирге тавга бармай болмады. Болып шинти аскерши, ол согыскан батырша. Яв ман бизим тавларда саспеклетип оларды. Яв ман бизим тавларда саспеклетип оларды. Тап оьлгишей Кырым хан автоматын колыннан туьсирмеген сык ыслап фашистлерди кыргышлап, туьсирмеген сык ыслап фашистлерди кыргышлап. Суьйтип 13 ясында янын берди батыр кыз, берди савлай кыралда ол калдырып ярык ыз, берди савлай кыралда ол калдырып ярык ыз. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.